Mesin mobil 90, ini umurnya lebih tua dari kita. Tapi masih jalan. Ini dia mesin legendaris yang bikin mobil 90 tetap ngacir. Mulai dari Toyota 4AV, simple dan partsnya murah. Ada juga Toyota Cazres di Kijang, mesin sejuta umat yang kuat disiksa. Jangan lupakan Mitsubishi 4G15, iritnya juara. Lalu ada Honda di series yang bandel meski digeber RPM tinggi. Terakhir, si raja diesel Isuzu Panzer, suaranya kasar tapi susah mati. Gak heran kan kalau mobil ini masih banyak di jalan. Amazing lemah, tapi kualitas gak bohong.